Oi hampo ang nono kaisa kok sana kiri tongkha nono bahaki thanai Sadiba tamukok abo kirina jatro. khnaga de hampo ang bithi chawi sika ang bad manchino banjiya sawai maliya Tamu hinma kok chunongabo. Khanamaya kokro. Amoni bagi nangano kol khai. ang thipuro phajido an kasto ha ne hampo Ihi chunong please hanu yakata thangdi ang sabai kok sanai sabai tongnai. Nangano yakat thangke chunong nang tamni bithiroksa tam problem tong nang bayang mung saphanusi ingma kerei. Chunong ang sawai maliya tamni bagai ang bithi chawi sika sawai maliya nono yakathana musungya haipano jora phai tongkha Ihi chunong please atiya ang phaitongni nogana osokbaiga ang nono mung sangliam chunong ang nono mung sanglia nang bahagi asak samgotor angra. nung tawana de ang thithangpano nini logi tong phainai goodbye Chunong mokol fiuk di anu yakata thangni Chunong basadi chunong anu buni logi talang di Chunong